swinai. Chwng kebo no kiriya. Nobar watwi kotor phaiphano chwng Roman script bai swinai. Nobar watwi kotor kwlaibo chwng Roman script bai swinai. Cholinai, cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai, cholinai. TISF long live, long live, long live. TISF long live, long live, long live. Haste gwnangwi homchang rally khlai laikha. Civil society, TISF, TSF, mapha, jotono Roman script ni bagwi tini choba ongkhorjak. Tuma Santir Bazar hindi, tuma Aguli hindi, tuma Khumulwng hindi. Je jaga Roman script ni bagwi khorang, a jaga no tini Roman script ni khorang tisajakha. Even chwngbo Roman script sanwi phaio. Phiyaba haste hapang tabuk jora twi Roman script ni kuno solution riyakho. Tini omo haino mangpili kaisa social media ni bisingtwi kaisa phaikha, lai thangjak November talo Assam o kaisa Kokborok ni script no twi Sahitya Sabha o kaisa borom gwnang Rampodo Jamatia MLA, Bagma MLA, Kila Bagma MLA borom gwnang Rampodo Jamatia ni boni signature bai nugwi mankha je kaisa Devanagari bai twlangnani sao. Hasteni montri okra Bengali hai khe Devanagari sao, Bengali script, phiyaba Tiprasa rok tini bo 99% Roman script no sanwi tongo. Eighth schedule o Devanagari bai phano thangto, phiyaba porinani swinani bagwi Roman script to choice rwi mam le, ang tamni porinai, tamni swinai, amo to chini choice tong le, fundamental rights tong le, phiyaba jabardasti tamni bagwi, tamni bagwi ba Devanagari wngkha. Je Devanagari bai porinai muchungnai porithung, haikhe kaitham option o tongthung, Bengali, Devanagari, Roman script. Je Devanagari bai swinai muchungnai Devanagari bai question paper swnamdi, double double swnamdi ta. Phiyaba demand se Roman script hwnkha hwnkhe tai bwswk wngnai. Agini simi saphio tini bo Facebook o walai laio, Facebook o walai laio, Roman script ya Devanagari si, Devanagari ya Bengali script si hwnwi. Phiyaba sanmung le tamo, demands tamo, je lukuni demands amono rwnani nango. Jodi sino English medium se school khulugwi pori tongmano, amo bai jodi amo foreign ni, foreign country ni lipi hwnwi hinjak khe English medium school bondo khlai di, Tripura haste ni jotono, jotono Devanagari bai chalu khlai di. English bai bo kuno bill ta pass khai, ta khai di assembly o, assembly o English bai kok sarna bo ta rw di. Kok ni kok ta haino bole, amo bo foreign country ni language hwnkhe ba. Hwnkhe je jaga pori mano, chwng chini Kokborok mani kok, Kokborok hwnkha hwnkhe Roman script bai no swithogo, porithogo, uchcharon hai khe pronunciation belai kheno kaham khe charwi mano. Tai jotono loi, hai khe je Bangla script bai swina muchungnai borok swithu, je Roman bai swina muchungnai swithu, Devanagari bai swinani swithu, eighth schedule o Roman script bai riya phano do, Devanagari bai phano rwkha eighth schedule o, phiyaba state o question paper sapuknani, CBSE o sapuknani, porinani, swinani to kom se kom Roman script bai to riwi mam le. Phiyaba tini chwng omo hai nukha je chini borom gwnang MLA Rampodo Jamatia, bo to agini simino Roman script bai onek no chaljak, bini omo letter viral wngwi tongo, tini social media o young generation hindi, Gen Z hindi, jotono thu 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 hinwi tonglaikha. Actually jotono Roman script bai tini English bai porilaio, tabuk Tripura hasteo kom khe school kaham tongo hai da English medium bo, Holy Cross hindi, Delhi World Public School hindi, Saint Paul School hindi, Don Bosco hindi, amo hai kwbang kukno, kwbang kukno school no, Bengali medium school no poito se English medium swnam khna bole, phiyaba chwng hwnkhe ma poriya. Chini mani Kokborok no Kokborok bai ma poriya, amo bahai khe wng manai hwno. Aboni tini haste gwnangwi kwlwisawi choba. Tini ang ano aswkno kok sanai, tei amoni sai bisi sanani thangya, norokno sadi lukurok. Mojak lai goni, jotono pal baksa khe hor mojak khe belai no chanai. Aswk tamo sungkari kwbang. Ari. Jara jara homjak maya kho jaga na phaina bai koijao. Nokni bagwi narwkjak teibo kwbang. Hai, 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 hai. Manik Saha, hai, hai. Hai, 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 hai. No script, no rest. No rest, no rest. No script. TSF, no rest. No rest, no rest. Phaibai khe, phaibai khe, phaibai khe. Chini mani kok no kok Roman script ma sirinai. Ma sirinai, ma sirinai. Kaisa choba cholinai. Cholinai. Roman script. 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 Aboni bagwi Kokborok Roman script khe ma sirinai. Hai khe choba kotor cholinai. Hai khe choba kotor cholinai. Buini script no chwng jabardasti chwng gosiya. Buini script bai khe chwngno jabardasti siri manglak. Buini script bai khe chwngno jabardasti chwngno siri manglak. Chwng sano Roman script. Sano, sano Roman script. Our language, our right. Our language, our right. Our script, our choice. Our script, our choice. We want Roman script. State government husiar. Bipar Sarkar husiar. Husiar, husiar. Kokborok no Roman script khe ma sirinai. Hai khe choba cholinai. Kokborok no Roman script khe ma sirinai. Hai khe choba cholinai. Our language, our right. Our language, our right. Chini manthai no ma rinai. Chini sanmani no ma rinai. Hai khe choba kotor cholinai.